غير الراجفنا حدش يوت حدش حساب حدش رأي حدش مقدك زابير أملاخي أم نفس وكيف زبخا تقبر يتسأل له سلا كل نجرنا نسخا خبر عن عندك خا بارخنا بسم قويتها يسوس آمين. يا بهير بارككم أبزلنا يا خوف كنبلينا نبتزقتل نايدوم هتانات أقلقلوت كنسجرينا حفتنا هيفن نتعتقتل زلا مدب كتلالينا يا قويتها بارك. سلام نعهم كم يتسأنيحكم حج غلاي مرمنا قتاليو قروب مربات حجون دي كالاي جروب اللونا and يوم جروب كلاي faith and peace دبهالو كلاسيوم كاب عسرتك 7 غلطة زعد ميوميا and we have 2 songs prepared for you today. The first song is Go Tell It on the Mountain and the second song is Tigrinya song. It's gonna be Jesus Tawalidu. كل التخلي قال أملاك اللونا زنبولنا لما عنتي دلاي سلامون 1 Timothy 1:15-17 كتنقرنا and Ebenezer قويت كلي Luke 2:1-14 كنقرنا إلو ما عنتي قويت أباركم. We're gonna clap along with them. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. The shepherds fear they're watching over silence fall by night. Behold, throughout there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountains that Jesus Christ is born. The shepherds were watching over silent flocks by night. Behold, throughout the heavens shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain.
share a quick poem with us as well. This is 1 Timothy chapter 1, verse 15 to 17. This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of who I am chief. However, for this reason I obtain mercy, that in me first Jesus Christ might show all long suffering as a pattern to those who are going to believe in him for everlasting life. Now to the King, eternal, immortal, and invisible, to God who alone is wise, be honor and glory forever and ever. Amen. Great job, Delai. And now we're just going to invite Ebenezer Goito-Om to share a verse with us. ወንጌል ሉቃስ ምዕራፍ 2 ካብ 1 እስካብ 14 ኮነ ድማ በቲ ቅነ እቲ ኩሉ ዓለም ክጽሓፍ ካብ ቄሳር ኣጎስጦስ ትእዛዝ ወፀ። እዚኣ እታ ቀርኔዎስ ኣብ ሶርያ ተሸይሙ ከሎ ዝኾነት ቀዳመይቲ ጽሕፍቲ እያ። ሽዑ ድማ ነፍሲ ወከፍ ነናብ ዓዱ ክጽሓፍ ከደ። ዮሴፍ ድማ ካብ ቤት ዳዊት ካብ ዓሌት ስለ ዝነበረ ካብ ገሊላ ካብ ዓዲ ናዝሬት ምስቲያ ጠኒሳ ዝነበረት ማርያም ሕፂቱ ናብ ቤትልሔም ትበሃል ዓዲ ዳዊት ኣብ ቤትልሔም ክጽሓፍ ደየበ። ኮነ ድማ ኣብኡ ከለዉ ግዜ ሕሳ በጽሐ። በኹሪ ወዲ ድማ ወለደት። ኣብ ዓለባ ድማ ጠቕለለቶ። ኣብቲ ማሕደር ኣጋይሽ ስፍራ ስለ ዘይነበሮም ድማ ኣብ መብለማል ኣደቀሰቶ። ኣብቲ ምድሪ እቲ ድማ ብለይቲ ማሎም ዝሕልው ኣብ ሞሮ ዝሓድሩ ጓሶት ነበሩ። መልኣኽ እግዚኣብሔር ድማ ኣብ ጥቖም ደው በለ። ክብሪ እግዚኣብሔር ድማ ናብ ዙርዮኦም ኣብርሀ። ብዙሕ ፍርሒ ድማ ኾነ። እቲ መልኣኽ ድማ በለ፣ እነሆ ኣብ ዓዲ ዳዊት መድሓኒት ተወሊድልኩም ኣሎ፣ ንሱ ኸኣ ክርስቶስ ጐይታ እዩ። ንብዙሓት ዝኾኑ ብስራት እየ ዘበስረኩም ዘለኹም እሞ ኣይትፍርሁ። ምልክት ድማ ኣብ መብለማል ብዓለባ ተጠቕሊሉ ህፃን ደቂሱ ክትረኽቡ ኢኹም። ሽዑ ድማ ኩሎም ሰራዊት ሰማይ ምስቲ መልኣኽ ተጸንቢሮም ክብሪ ኣብ ሰማይ ሰላም ድማ ኣብ ምድሪ ምስቶም ስምረት ንኣምላኽ ዘለዎም ኢሉ ንኣምላኽ ኣመስግኑ። God bless you guys for working so hard to memorize those. We do have one more song from this group as well, so I'll hand it over to them. If we all can get up and clap along with them and worship with them with this song, it would be lovely. This is the
Good job, guys. Good job. حجو خا حنتي كالت قدمي لهنا on Christmas Day تبل بأبيغايل تسفاي and Philham تخلة. They're gonna say قدمي for us. If Abigail Tesfai and Philham Tachla, if you can guys come to the front. On Christmas Day. For a small babe within a manger lay, the hope of all nations was born on Christmas Day. A king in swaddling clothes, here to save the world of its woes. Oh, how great it's Christmas Day, that my wandering heart no longer strays. I found my peace in him alone, the babe who now sits on a throne. God's Son brought to all, so he could restore us from the fall. Peace and glory to the King. Let the angels rejoice and shepherds play their string. For a small babe within a manger lay, the hope of all nations was born on Christmas Day.
they're kind of ready, I just want to speak a little bit about the exhibition. I don't know if you guys saw in the back, but we have a few works of art that the kids did. So I'm just going to do a little bit of an explanation about them. Sorry, it's going to be in English. Okay. So throughout the month, I've worked with 5 to 10 kids to kind of come up with some ideas on what we can create to present to you guys what we've been working on this year. So each art that
little bit tired. We're almost done. This is one of our largest group. These are the teenagers from 13 years old to all the way up to 19 years old. So they'll be singing together. They'll be singing Joyful, Joyful, just describing the joy that it is Christ's birth. And today, we're all happy today. So they're going to be singing about that. So I'll leave the stage over to them now. كلاتنا تسينا بحادة نلغ تبونير Center of
while we're all standing here today, we're going to have a poem from Elita Tesfai. She's just going to come forward and share the poem with us. Christmas Joy by Natan Tesfai. In the town of Bethlehem, a star shining bright, guiding the wise men to a manger on a holy night. Angels singing, spreading love and cheer, celebrating the birth of Jesus, celebrating the birth of Jesus. Shepherds watching their flocks by night heard the good news with pure delight. They followed the star with heart full of praise to witness the miracle, the love that never fades. In this season of love and giving, let's remember the true meaning of living. Sharing kindness, spreading love and cheer, for Jesus' love is what we hold dear. Christmas joy filling up the air, hope and peace everywhere. Gather around, let your voice ring, praising Jesus, our newborn King. Finally, we have a couple more things at the end, but they will be singing Tigrinya for us, Miskana, really quickly before the rest of the children ministry joins them on stage to sing all together. كمسكنك كفيت خلي دقت الدماء بواتي سبكاك عجز مسكانا بابي تنبي بواتي كمسكنك كفيت خلي دقت الدماء بواتي سبكاك عجز مسكانا بابي تنبي Miskana, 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 Naha, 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 Jesus, Naha, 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 Jesus.
رواتي سمكان عدش مسكان عبابي تنبي رواتي تمسكنكا دفيس حاليدك تصدقا رواتي سمكا كمسكين عدش مسكان عبابي تنبي مسكانا ايه مسكانا مسكانا ايه مسكانا مسكانا ايه مسكانا مسكانا ايه مسكانا نعخا ملاخي نعخا نعخا يسوس نعخا نعخا ملاخي نعخا نعخا يسوس هاليلويا ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ኣብ ዘለኹም ሓንሳ ኮፍ ክትብሉ ኢኹም እግዚአብሔር ይመስገን ወዲናይና ናይ መወዳእታ መዝሙር ሓንቲ ኣተሪፋትና ደላ ቅድሚ ናብታ ናይ መወዳእታ መዝሙር ምዃንና ሓደ ክልተ ነገራት ክህልዋና ኢና ክንውድኢና ኣጆኹም እዞም ህፃናት ንላዕሊ ክዲቡ ናይ መወዳእታ መዝሙር ክዝሙሩልና እንዳተዳለው ከለው ክልተ ነገራት ክንገብር ኢና እግዚአብሔር ዝተመስገነ ይኹን ኣባ ተስፋዝ ግን ማማ ብርህትን ምሳና ዘለው ዓበይቲ ኣቦናን ኣዴናንዮም ኣምላኽ መስገን ኣብ ዘን ዝቕፅላ ዘለዋ መዓልታት ንኣሜሪካ ናብ ደቆም ክገሽዮም ክፍለዩናዮም ኣብ ቅድሚት ወፂኦም ክፅልየሎም ሓይቶምና ኣለዉ ስለዚ ንቅድሚት ክፅውዖም ክፅልየሎም ኢና እሞ እግዚአብሔር ነኽብረካ ነመስግነካ ኣለና ኣታ ኣምላኽ ጥንቲ መንበሪና ዝኾንካ ኣምላኽና ተመስገን እግዚአብሔር ኣምላኽና ዘለዓለማን ቀላጽምካ ንምርዳእና ባሕትሎ እሞ ስለዘረዳእኻና ነመስግነካ ኣለና በሰዓት ድማ እግዚአብሔር በዛ ኣጋጣሚ ንማማ ንባባ ንጽልየሎም ኣለና እግዚአብሔር ኣምላኸ ኩሉ መገዶም ከተቕንዓሎምን ከተስልጠሎምን እግዚአብሔር ኣምላኸ ብሰላም ከኣቱን ክወጹን ክትረዶም
زحت تحيتك طرحيو زقلقل أنا he's the most humble person in this church እግዚአብሔር ይመስገን ስለዚህ አምላኽ አዜ ዘመስግኖ አምላኽ መስገን ምክንያቱ ኸፍታ ነታ ማንትል ናይ መሪሕነት ናይ ህፃናት ተቀበለላ መዓልቲ ሓንቲ መዓልቲ ዝብለኩም ዘለኹ ፈጺሙ ንድሕሪት ከይጎደለ ነታ ናይ 21 ካራት ዝነበረት ናብ 25 ካራት አደይቡ ነታ ወርቂ ናብ ዳያመንድ ቀይሩ ክሳዕ ሕጂ ናብ ዝበለጸ ክትከውን መዞም ኩሎም ኣሕዋት ዝዓየ ክቡር ሓውና ስለ ዝኾነ ኣክንዳ ኣምላኽ ኣዜ ዘመስግኖ እግዚአብሔር ይመስገን ስለዚህ great job Mike Howe we're so privileged እግዚአብሔር ይመስገን to have him here ኣምላኽ ይመስገን ማይክ ኣብዚ ምህላው ኣነ ልዕሉ ኩለኹም ኣምላኽ የመስግኖ ማለት እዩ ኣምላኽ ይመስገን ናፍቲ ካልእ ማሕበር ዝሃበት ንዕዮ ከልግሲ Mike he took it all from me ማለት ኣምላኽ ይመስገን ሞኻ መሊሱ እዩ he ride along ኣመስኣ ናብ ዝበለጸ ኣገይርዋ እግዚአብሔር በዚ ኣነ ኣዜ ዝሕጎስ ንኣምላኽ ኣመስጊነ ኣይጸግሞኒ ካብቲ መጀመርታ ጀሚሩ ማለት እዩ ካብቲ ኩሉ ኣገልግሎት ጀሚሩ እግዚአብሔር ይመስገን ሓንቲ መዓልቲ ከያብ ኮረ መሊሱ ከዓ ናብ ዝበለጸ ነገር እንዳኸደ ነዞም ኩሎም ኣሕዋት ከዓኒ ማለት ነዞም ኣብዚ ዘለዉ ኣሕዋት ድማ ነቲ ናታቶም ጸጋ ዲፕሎይ እንዳገበረ ማ is a very trusting person ኣምላኽ ይመስገን trusting person እዩ ማለት ምስ ሃበካ أي ملسكاني حقيقة مش هذا كذي أجبر رام سبلكا أي ملسكاني حقيقي ماس ولا تخف ولا عنده هاللوت أي متسكاني مات دحين كعري وايم تبو جرام بعلم إليو حسب سيدنا أملاخ عزيز زي ما سكنوا خمسة عينة leadership أما يكسر زلوا موج كاب كفلي هيت عنات حنتي وهبت الدالينا لولنا أنا مذكرتها من أنتي خلنا ناقزي أبهري مسكن زي أبهري باركا مايك حوي we're so honored to be نسخة حاولنا ناخذكم قال قالي ناقزي أبهري باركا thank you زي أبهري مسكن ارمي دبلا اسمعوه honestly absolutely yeah gifted humble talented youngsters alone and let's invest our time money honestly this absolute talent absolute humbleness dedication is beyond words can describe it honestly this on behalf of each of you I get this not mine honestly I dedicate this to all of you. So I'm not going to take it. I'm going to dedicate, put it in a church because it represents our ministry. And by God's grace, we're going to take it to the next level. And we are raising a generation that take over this leadership. We are ready. That's the plan. Our plan is to raise all of these people, beautiful and talented people, next generation who can take over this ministry and take to the next level and reach out all the youngsters in this city. So invest your time, invest your money, and encourage everyone here. So God bless you. Honestly, I don't deserve it. So like I said, this is for the whole team. God bless you all. Praise God. مشم فلوت يتحط سب تخم زبلت فلتيهم I don't deserve it. بس هذا لو معن تحتنو بقالاتو غيرو غريت إننا لو زي أبهر استمسكني هون نفتح تقتل زلنا يمودة أثنا يعملوه مزمورنا كيدنا كلهم كابزل لهم وحف كتب لهم صوب حبيرنا خنزمرنا مودة أثا تسألنا Misgana, Misgana, Misgana,
ተመስገን ለሁሉ ዘመናት ዘክርከን ኢኻ ንዓየ ውርደትን ሰትዓመን ኢኻ ጎይታ ትምክርተን ብሓዩ በሪሁ እቲ ኩሉ ጥልሃ ክብር ተመስገን ለሁሉ ዘመናት ክብረይ ክስምስ ንቕመታን ከይትውሲ ዓበይ ብስሓት ለኒካ ደስታ ንዕፋኒ ተመስግነካ ኮይነብር ቦታ ኣምላኸይ ባኻ ባርክሎ ንልበይ ክብረይ ክስምስ ንቕመታን ከይትውሲ ዓበይ ብስሓት ለኒካ ደስታ ንዕፋኒ ተመስግነካ ኮይነብር ቦታ ኣምላኸይ ባኻ ባርክሎ ንልበይ
ሃሌሉያ ሃሌሉያ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታይ ንሱ ብርቱ አምላኽ ዘላለማዊ አምላኽ መስፍን ሰላም እዩ ሃሌሉያ እሱ ማእከልና ኣሎ እሱ ዝተረፈ ዘመንና ሁሉ ክረዳእናይ ከሳግረና እግዚአብሔር ይመስገን በሐዊ ምስተሐልፍ ነውን አቡ ምሳኻ ከውን የዝበለ እግዚአብሔር አምላኽ መስገን እሱ ምሳና ኣሎ ሎሚ እግዚአብሔር ይመስገን አብደቅና ንዘሎና ፍርሃት ንሱ ይዝወስዶ እግዚአብሔር ይመስገን ብዘሎ ዘመንና ብዘይ ፍርሃት ንእግዚአብሔር አምላኽና ከነመስግኖ ኢና ካመን ተላዕለ ካብቲ ግዝአት አመንኩቡ ዝኾነ መስፍን ሰላም ዝኾነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዝተላዕለ ሃሌሉያ ሽሙ ብሩኽ ይኹን ሃሌሉያ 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 ከነመስግኖ ኢና እግዚአብሔር አምላኽ መስገን ደሎም ደቅና ክንባረኾም ኢና ጸሊና ክንውድኢና እግዚአብሔር መስገን ጃክ ሓወይ ንቅድሚት ክጽውዕ ጃክ እንድሕሪ ኣሎ ኮይኑ ሰምዓኒ ሎ ንቅድሚት ክጽውዕ ሞ ጽልልና ይግንሚው ግን እግዚአብሔር መስገን ንእግዚአብሔር አምላኽና ክንባረኾ ኢና እግዚአብሔር መስገን ሃሌሉያ ሽምካ ብሩኽ ይኹን እግዚአብሔር ንስኻ ዘለዓለማዊ አምላኽ ሓያል አምላኽ ብርቱዕ መካር ግሩም መካር ብርቱዕ አምላኽ ኢኻ ንስኻ ክንብሎ ኢና እግዚአብሔር መስገን ንስኻ ህያው ኢኻ ትረዳእና አምላኽ ክሳዕሎም ዝረዳእኻና አምላኽ ጽባሕ ትረዳእና አምላኽ ዘለዓለማዊ አምላኽ ኢኻ ንስኻ እግዚአብሔር አባኻ ንውከል ዘሎ እግዚአብሔር ዞም ደቅና ክሳዕሎሚ ዝዓቆርካዮም ንስኻ ክሳዕሎሚ ድምፅኻ ዘስማዕካዮም ንስኻ ክሳዕሎሚ ዝዓቀብካዮም ንስኻ ጽባሕ ተሳግሮም ከዓ ንስኻ ኢኻ ክንብሎ ኢና እግዚአብሔር ይመስገን ሽሙ ብሩኽ ይኹን እግዚአብሔር ስለ ዝነበረና ጊዜ ስለ ዝነበረና አገልግሎት ስለ ዝፈሰሰ ጸጋ ስለ ዝተገብረ ሁሉ ዕዮ ክብሪ ሁሉ በወዱ በኢየሱስ ክርስቶስ ንዑ ጥራይ ይኹን ነው እግዚአብሔር ይመስገን ሃሌሉያ እልልታን ጣቂትን እግዚአብሔር ይመስገን ሃሌሉያ Hallelujah. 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 እግዚአብሔር ይመስገን ዝተሐጎሰን ተሎ እግዚአብሔር ይመስገን ዕልልታ ዝተሐጎሰን ተሎ እስከ እግዚአብሔር ይመስገን ዕልልታ ዕልልታ ሃሌሉያ ሃሌሉያ እግዚአብሔር ይመስገን እዚ ኸመን ኮነ እግዚአብሔር ይመስገን እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ኩሉ ካብኡ ኾነ እግዚአብሔር ይመስገን ካብቲ ዝኾነ ዘበለ ሁሉ ድማ እግዚአብሔር ይመስገን ብዘይብኡ ዝኾነ ፍጹም የለን እግዚአብሔር ይመስገን ፍጹም የለን እግዚአብሔር ይመስገን እዚ ነገር እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ካብቲ አይኮነ እግዚአብሔር ይመስገን ካብቱ አይኮነ እግዚአብሔር ይመስገን እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ካብ ምሉእ ምሕረቱ እግዚአብሔር ይመስገን እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ካብ ምሉእ ለውሃቱ ካብ ምሉእ ፍቅሩ እግዚአብሔር ይመስገን ካብ ምሉእ ሓልየቱ እግዚአብሔር ይመስገን ኮነ እግዚአብሔር ይመስገን እዚ ካብኡ ኾነ እግዚአብሔር ይመስገን ንዓይንትና ድማ ግሩም እግዚአብሔር ይመስገን ሃሌሉያ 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 አዚና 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 ነመስግነካ ዘላለማዊ እግዚአብሔር አምላኽና ንስኻ አዚኻ ዓቢ አምላኽ ኢኻ ቅዱስ ኢኻ እግዚአብሔር ክቡር ኢኻ እግዚአብሔር ኣብዘይ ቅረብ ብርሃን ትነብር እግዚአብሔር ልዑል ኢኻ እግዚአብሔር ደቅኻ ክንከውን እግዚአብሔር ከምዚ ዝመሰለ ዓብ ዕጫ ካብ መን ኮነልና እግዚአብሔር ብሓቂ እግዚአብሔር ይመስገን ልክዕ እግዚአብሔር ይመስገን ካባኻ ኾነልና ካባኻ ኾነልና እግዚአብሔር ይመስገን እዚ ጸጋ እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ካባኻ ካብ ወድኻ ካብ ኢየሱስ ክርስቶስ ኮነልና እግዚአብሔር ይመስገን እዚ ዝኾነ እግዚአብሔር ይመስገን ብኸምኡ ኣይኮነን እግዚአብሔር ይመስገን እዚ ዝኾነ እግዚአብሔር ይመስገን ንስኻ እግዚአብሔር ይመስገን ዓብ ኣምላኽ እኳ ንስኻ ሰብ ስለ ዝኾንካ እግዚአብሔር ይመስገን ሰብ ጥራሕ ምዃን ዘይኮነ ድማ እግዚአብሔር ይመስገን ከም ባርያ ስለ ዝኾንካ እግዚአብሔር ይመስገን ከም ባርያ ጥራሕ ዘይኮንካ እግዚአብሔር ይመስገን ሓጢአት እዚ ህዝብ ዝን ሓጢአት ወለዶታትን እግዚአብሔር ይመስገን ኣብ ሕቆኻ ጸርካ እግዚአብሔር ይመስገን መስቀል ስለ ዝደየብካ እዚ ኾነ እግዚአብሔር ይመስገን አዚና ነመስግነካ ኣለና ጎይታ መስቀል ደይብካ ሞይትካ ድማ ይተረፍካን ብሳልሳይ መዓልቲ ድማ ተሲእካ ኢኻ ምትሳእካ ድማ እግዚአብሔር ይመስገን ነዚ ዘሎ ሁሉ ህዝብ እግዚአብሔር ይመስገን ተስፋ ኾይንዎ ደው ኣቢልዎ እሞ ጎይታና አዚና ነኽብረካ ኣለና አዚና ነመስግነካ ኣለና እዚ ሁሉ እግዚአብሔር ይመስገን ደጊምና ካባኻ ኾነላ ነዞም ኣብ ቅድሜና ዘለው ደቅና እግዚአብሔር ይመስገን ንባርኾም ኣለና እግዚአብሔር ይመስገን ነዚ ሓቂ እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ብምፍላጥ ንባርኾም ኣለና ነዚ ምርዳእ እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ብምርዳእ ንባርኾም ኣለና እዚ እግዚአብሔር ይመስገን ቃልካ ጽሑፍ እግዚአብሔር ይመስገን ሓደን ይዘርእ ሓደን ይተክል አምላኽ ግና የብቁል ኢሉ እግዚአብሔር ይመስገን እዞም ኣሕዋትና እግዚአብሔር ይመስገን ዘሪኦም ኣለው እቲ ሓደን እግዚአብሔር ይመስገን ተኺሉ ለሎ እግዚአብሔር ግና የብቁል ከም ዝተባህለ እዚ ዝተማሃርዎ እግዚአብሔር ይመስገን ዝመሃርዎ ዘለው ሁሉን እግዚአብሔር ይመስገን
بمنفس قدوس أب بقيلو እግዚአብሔር ይመስገን ብዙሕ ፈሪዩ እግዚአብሔር ይመስገን 30 ኮይኑ እግዚአብሔር ይመስገን 60 ኮይኑ እግዚአብሔር ይመስገን 100 ኮይኑ እግዚአብሔር ይመስገን ወረርታት ናይ ወንጌል ቅጽል እግዚአብሔር ይመስገን ናብዚ ቦታ እዚ ምህላውና እግዚአብሔር ይመስገን ንዕዮ አምላኽ ክኸውን እግዚአብሔር ይመስገን ወንጌል አባና ዝተርፍ ጥራሕ ዘይኮነስ እግዚአብሔር ይመስገን ደቅናውን ዝዝምርዎ መዝሙር ክኸውን ደቅናውን እግዚአብሔር ይመስገን ዝሰብክዎ ስብከት ክኸውን ደቅናውን እግዚአብሔር ይመስገን ዝዕልልዎ ዕልልታ ክኸውን ደጊምና እግዚአብሔር ናባኻ ነማዕቅቦ ኣለና زحلف زبل كل زتركنا نسخة استسكمكنا نسخة እግዚአብሔር دحر تاريخنا እግዚአብሔር دحر كل حلنا أنت متكلنا نسخة تراي تركنا نسخة تراي تسكمكنا نسخة تراي حبزة بصحكنا صباحونا بخان من እግዚአብሔር أملاخ صباحونا بخان من እግዚአብሔር أملاخ صباحونا እግዚአብሔር نعاق حلفنا نبكالنا እግዚአብሔር عقمنا نسخة يا እግዚአብሔር كلتنا نسخة يا እግዚአብሔር نهزم خادم ما بارك እግዚአብሔር بزلو زبل بارك እግዚአብሔር تريفو زلو مدبنا نعاق حلفنا نبكا بقويتنا مدحينا بيسوس آمين يسوع كريستوس قويتايو برنامجنا ودينا هنا جن أبزل لهم حنسا كوف كتبوا حتىكمه زوم دكنا بوتهم كحزيهم كنوت خلنا أو تعطانا زوم بزلنا مسمر تسينا قدم نافت إكزيبيشن كن كيت سلازلونا الإكزيبيشن